Pamiarsa, operasi pasar LPG 3 kilogram sané kamargiang Disperindag Denpasar polih apresiasi saking krama, nanging muatang pidabdab sayan becik ritatkala krama jagi numbas LPG. Rauh mangkin, krama kapatutang mendaftar raris kapanggih olih petugas wau sida molihang LPG. Anggota DPRD Denpasar Nyoman Karisantika sané nyelehin langsung pamargi operasi pasar ring Padang Sambian nureksain, pamargi inucap muatang kaselehin malih indik pola antrean sané kamargiang rauhé mangkin. Paiketan dané nyelehin yéning pola sané kamargiang pacang ngawinang antrean lantang, santukan krama muatang madaptar wau sida molihang LPG ri sampun ngantosang antuk galah sané sué. Asapunika taler krama taler muatang makta KTP. Politisi PDIP puniki ngaptiang operasi pasar puniki mangdané nénten muatang pendaftaran. Langsung kémanten nganggé sistem antrean antuk mabaris. Mangda pamarginnyané digelis, nénten malih nganggén administrasi madaptar. Asapunika taler krama sané ngantré muatang galah 2 kantos 3 dauh. Silih tunggil krama Widiasih maosang mangda sida molihang kalih tabung LPG ring operasi pasar, dané taler ngantré antuk galah sané sué. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.